بسم الله الرحمن الرحيم. نبدأ بشرح كلمات القطعة. لمولة، الطاحونة. انشونتي، فرحان. الشرح ديالها في القطعة. المسحورة، لوغسكيل، عندما. انتغا، le verbe entrer، دخل. veut، يريد، le verbe vouloir. arrêter، أوقف. terreur، الرعب. il s'embrouille، هي في حيرة من أمرها. essayer، حاول. prise de peur، خشية. continuer، واصل. la légende، الأسطورة. dit، قال. sa mère، أمها. gambader، قفز فرحا. la cuisine، المطبخ. moudre، طحن، le verbe moudre. sel، الملح. fine، adjectif، دقيق. la table، الطاولة. prendre، أخذ. l'empli، ملأتها. va، ذهبت. le jardin، الحديقة. chanter، غنى. petit، صغير. mon cher، عزيزي. sans fin، بدون نهاية. le café، القهوة. grain، الحبوب أو البذرة. aussitôt، فورا. la manivelle، ذراع التدوير. semer، بدأ. tourner، دار. vite، بسرعة. sortir، خرج. comme، مثل. la neige، ثلج. tombe، سقط. ciel، السماء. veut، يريد. oublier، نسي. la seconde، الثانية. chanson، أغنية. la fée، الجنية. le cric، الرافعة. mélanger، خلط. l'ordre، النظام. moins، أقل أو ناقص. trêve، الهدنة. sans trêve، بدون راحة. le tasse، الكومة. la colline، تلة.
la montagne, الجبل. se sauver, هرب. la jambe, الساق. à toute jambe, بأقصى سرعة. court, جرى ركض. vers, نحو. la mer, البحر. derrière, وراء. large, واسع. traîner, سحابة أو آثار بشكل خط. arriver, وصل. le bord, الشاطئ أو الحافة. l'eau, الماء. jeter, رمى. et les jette d'un grand élan. رمتها بقوة كبيرة. toujours, دائما. depuis ce temps-là, منذ ذلك الوقت. continuer, واصل، استمر. sans relâche، بدون توقف. encore، مرة أخرى، أيضا. pourquoi، لماذا. salé، مالح. 84 84 le moulin enchanté، الطاحونة المسحورة. suite، تتمة. lorsqu'il entre، عندما دخلت. moud-moi ce sel، اطحن لي هذا الملح. elle l'emplit، ملأتها. elle veut l'arrêter، تريد أن توقفها. au terreur، terreur الرعب. elle s'embrouille، هي في حيرة من أمرها، يعني حارت. elle essaie، تحاول. elle devient، رجعت. prise de peur، خشيتها. elle continue، واصل أو استمر. la légende، الأسطورة. Lucette lui dit sa mère، قالت لها Lucette، قالت لها أمها. lorsqu'il entra، عندما دخلت. en gambadant، لتقفز من الفرح. dans la cuisine، في المطبخ. moud-moi ce sel، اطحني لي هذا الملح. moud-le très fin، يعني اطحنيه جيدا. c'est pour la table، إنه للطاولة. oui maman، نعم أمي. Lucette prend son moulin، Lucette أخذت طاحونتها. l'emplit de sel، ملأتها بالملح. va dans le jardin، ذهبت إلى الحديقة. et chante، غنت. moud، اطحني. mon cher، عزيزتي. petit moulin، طاحونتي الصغيرة. moud، اطحني. moud très fin، اطحني جيدا. petit moulin، طاحونتي الصغيرة. moud sans fin، اطحني بدون توقف. le café، القهوة. le sel، الملح. ou le grain، أو الحبوب. aussitôt، فورا. la manivelle، ذراع التدوير. se met à tourner، بدأت في الدوران.
Et le moulin الطاحونة à moudre vite. تطحن بسرعة vite بسرعة si vite بكل سرعة que le sel الملح فين الدقيق يعني الرقيق en sortait خرج comme مثل la neige الثلج tombe du ciel يسقط من السماء. Lucette veut l'arrêter تريد إيقافها mais ولكن terror رعب. Il a oublié نسيت la seconde chanson الأغنية الثانية de la fée جنية. Elle sombrait حارت من أمرها dans les grecs على الرافعة crack flic flac flip flop tip tap. Elle mélange tout خلطت كل شيء et plus زائد أو بالإضافة elle essaie حاولت de mettre أن تضع de l'ordre النظام dans ses mots أو الترتيب في كلماتها moins elle y arrive moins هي elle arrive وصلت. Et la manivelle دراع التدوير tourne تدور tourne sans fin بدون نهاية. Et le moulin الطاحونة مود تطحن sans trêve بدون راحة. Et le sel fin الملح fait devant elle أمامها des tasses كومة qui devient التي رجعت أو أصبحت des collines التلات des collines تلات qui seront des montagnes سيكون جبالا. Alors إذن prise de peur يعني خشيت أو خافت elle se sauve هربت avec son moulin مع طاحونتها à toutes jambes بأقصى سرعة et elle court جرت vers la mer نحو البحر. Et derrière elle وراءها court تجري une large traînée يعني خط واسع أو سحابة de sel من الملح. Elle arrive وصلت au bord de l'eau على حافة الماء. Elle y jette d'un grand élan رمتها بكل قوتها. Le moulin الطاحونة qui mouille toujours التي تطحن ما زالت تطحن أو تطحن دائما. Et depuis ce temps-là ومنذ ذلك الوقت le moulin الطاحونة continue واصلت أو استمرت à tourner أن تدور dans l'eau في الماء et à moudre sans relâche تطحن sans relâche بدون توقف. Du sel encore الملح أيضا du sel toujours أو du sel encore يعني ملح مرة أخرى du sel toujours ملح دائما. Et voilà ها هو dit la légende تقول الأسطورة pourquoi لماذا l'eau de mer ماء البحر est salé مالح. 84 Le moulin enchanté suite. Lorsqu'il entra moude-moi ce sel et l'emplit elle veut l'arrêter. Oh terreur! Elle s'embrouille elle essaie
Elle devient prise de peur. Elle continue. La légende. 1. Lucette lui dit sa mère. Lorsqu'il entra en gambadant dans la cuisine, moude-moi ce sel, moude-le très fin, c'est pour la table. Oui, maman. Lucette prend son moulin. L'emplit de sel, va dans le jardin et chante. Moude mon cher petit moulin. Moude très fin. Petit moulin. Moude sans fin. Le café, le sel ou le grain. 2. Aussitôt la manivelle se met à tourner. Et le moulin à moudre vite. Vite, si vite que le sel fin. On sortait comme la neige. Tombe du ciel. Lucette veut l'arrêter. Mais oh terreur! Il a oublié la seconde chanson de la fée. Elle sombre dans les criques. Crac, flic, flac, flip, flop, tip, tap. Elle mélange tout. Et plus elle essaye de mettre de l'ordre dans ses mots, moins elle y arrive. Et la manivelle tourne.
tourne sans fin, et le moulin moude sans trêve. Et le ciel fin fait devant elle des tasses qui deviennent des collines. Des collines qui seront des montagnes. Alors, prise de peur, elle se sauve avec son moulin. À toutes jambes, elle court vers la mer. Et derrière elle court une large traînée de sel. Elle arrive au bord de l'eau. Elle y jette d'un grand élan le moulin qui moud toujours. Et depuis ce temps-là, le moulin continue à tourner dans l'eau. Et à moudre sans relâche. Du sel encore. Du sel toujours. Et voilà, dit la légende, pourquoi l'eau de mer est salée.